Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Ajikali accident hua la cases khan bishi huni thaka de, jakali laga din te bi Dimapur laga Walford Road te ekta gari speed pra ahi kena rasta te berai thaka maiki ekjon ke mari dishe koi ase. Etu hadsa toh around 12:30 PM enia time te hoishe koi ase. Etu te gari toh over speed pra cholai thaka toh control kuribole napari kena maiki ekjon ke mari dishe koi ase. Aru etu piche te bi gari toh stop kuribole napari kena etu rasta osor te thaka Rutsa Saloon koina etu ke, etu jaga te bi mari dishe koi ase. Etu te etu saloon laga staff ekjon ke bi injured kuri dishe koi ase. Hoile bi Isor morom pra etu hadsa pra kun laga jan bi ja nai koi ase, aru khobor pa hisab te etia jokhom hoi kena thaka tai duijon ke bi treatment di ase koina ena khobor kura apni khan ke janai di ase. The Senior Citizens Association Nagaland, SCAN khan pra toh hoile Tuesday laga din allege kurishe ki the Intanki National Park, etu park toh hoile Forest Department khan pra sabole la pal te, control kuribole la pal te, etia toh NSCN-IM khan pra full control kurishe koina enia koi ase. SCAN khan pra toh hoile 2019 laga sal pra etu laga mamla opor awaz uthai kena ahishe koi ase. Hoile bi etia tak etu opor action toh lobole napari kena ase koi ase. Department khan pra toh hoile enia kuishe koi ase ki 1993 to 1994 etu la sal mojo te forest personnel khan toh hoile tai khan la family khan loi kena Intanki te bohi jai kena enia protect kuri thakishe koi ase. Hoile bi NSCN-IM cadre khan toh hoile ahi kena etu forest personnel aru tai la family khan ke enia dhamkai thake kuishe. Aru etu toh ek bar ekla nohoi kena hodai enia kuri thaka pra etu forest personnel khan toh hoile etu pressure lobole napari kena etu jaga toh chari kena polai jaishe koi ase. Toh etu la mamla opor te association khan pra higher authority khan ke report kuri dishe koi ase. Hoile bi state government la side phale pra etu la mamla opor te eku jawab dia nai koi ase. Aru etu opor NSCN-IM khan pra enia ulta kam kura opor te bi eku action loa nai koina enia koi ase. Toh government la side phale pra eku awaz nathaki ja pra etia NSCN-IM khan toh hoile forest department khan la etu staff quarter thaka khan toh etu khan bi sob tai khan pra loi loishe koi ase. Aru etu ekla nohoi kena etia toh forest officers khan toh hoile etu jaga te jabo karne bi NSCN-IM khan logote permission lobole olai jaishe koina enia association khan pra claim kuri ase. Toh NSCN-IM khan pra etu Intanki National Park toh hoile tai khan pra full control kurile pra etia association khan toh hoile Chief Minister Neiphiu Rio ke etu laga mamla opor Nagaland manu khan ke jawab dibole lage koi ase. Mane ki karne NSCN-IM khan ke etu Intanki National Park toh lobole dishe koina etu laga jawab toh hoile Nagaland manu khan ke dibole lage koina enia tai khan pra mang kuri ase. Khobor paishe ki October 10 pra loi kena ja kali la din tak te Dimapur Excise khan pra Chumukedima aru Dimapur district jaga pra 2655 bottles Indian made foreign liquor, IMFL mudu aru 1255 litre country made mudu seize kuribole parishe koi ase. Report hisab te etu country made laga mudu toh hoile kote pra dhuribole parishe etu jaga pra destroy kuri dishe koi ase. Hoile bi IMFL laga mudu toh hoile piche te ekilo bhangai dibo karne safely rakhi kena ase koi ase. Aru etu mudu dhure la connection te accused khan ke dhuri kena thaka khan sob ke NLTP Act la under pra penalize kuri dishe koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Mizoram laga sports minister pra toh hoile ja kali address kurishe ki National Education Policy, NEP 2020 laga hisab te saishe koile toh sob educational institutions khan te sports bi loi kena academic curriculum te dali dibole lage koi ase. Mizoram laga minister pra etu kotha kura toh hoile ja kali laga din All Nagaland College Students Union, ANSU khan laga collegiate meet Dimapur te loi thaka samay tai pra etu kotha kurishe. Tai pra etu bi koishe ki sports toh khali activity ekta, mane khali khile laga ekla enia bhabna nokuribo lage koi ase. Hoile bi sports bi loi kena education nishina ekta importance dibole lage koi ase. Etu opor ami khan laga state pra recently under 17 Subroto Cup 2022 jiti kena thaka opor te bi tai pra ami khan la state khan ke khushi janaishe aru tai pra koi ase ki enika dangor tournament te jitia toh hoile clearly dikhai di ase ki Nagaland te bi football te talent toh thaki ase aru football laga field te ekdam bhal olabole laga enika dikhi pai ase koishe. Aru etu opor Nagas khan toh hoile khali football ekla nohoi kena archery, wrestling etu khan te bi talent thaki ase koina tai pra ene observe kuribole parishe koina khobor kura apni khan ke janai di ase. The Nagaland Association of Community Health Officers, NACHO khan pra toh hoile October 11 laga din pra loi kena October 17 laga din tak tai khan laga first phase agitation kuri kena aha te etia tak department laga side phale pra eku positive response naha pra association khan toh hoile October 16 laga din te ekta emergency meeting luishe koi ase. Etu te tai khan pra faisla kuri luishe koi ase ki ja kal la din pra tai khan la second phase agitation tu shuru kuri dishe. Aro etu la second phase agitation tu hoile November 1st, 2022 tak extend kuri dishe koina enia khobor kurishe. Tai khan pra etu agitation kile kuri ase koile tu etia tak department pra 105 community health officers khan la salary release nakuri kena thaka pra tai khan etu agitation tu kuri kena ahi ase. Association khan la second phase agitation te ki changes ase koile tu etu affected CHOs, etu 105 affected CHOs khan tu hoile total cease work kuribo koi ase, aro unaffected CHOs khan tu hoile pen down strike kuribole ase koina enia khobor kurishe. Aro etu tu November 1st, 2022 tak enia thakibole ase koina khobor kura apni khan ke janai di ase. Bangladesh mota ekjon Anwar Hussain koina tai 30 years pra Manipur te illegally buhi thaka pra ja kali laga din police khan pra tai ke dhuri loi kena 15 days karne jail kuri dishe koi ase. Report hisab te etu manu tu 1990 laga sal pra Manipur te enika illegally buhi kena ahi ase koi ase. Tai ke kinika dhuribole parishe koile tu police khan pra spot verification kuri thaka samay dhurishe koi ase. Etu manu pra police khan ke enika koishe koi ase ki 1990 laga sal te etu bi tai 17 years old thaka time te India te tai illegally ahibole parishe koi ase. Aro etu la same sal te ekta truck laga handyman kuri kena Manipur state te ahishe koi ase. Aro etu la din pra tai enika illegally buhi thakishe koi ase. Police khan pra etu bi janibole parishe ki etu manu tu hoile Manipur pra driving license aro Aadhaar card khan sob banai loi kena Manipur te thaka manu nishina enika buhi thakishe koi ase. Etia police khan pra tai la documents khan sob seize kuri lishe koi ase aro case bi registered kuri dishe koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Recently shadi kuri kena thaka maiki ekjon mot howa la case opor te Assam Tinsukia district te thaka locals khan pra ja kali laga din ekta dangor protest kurishe koi ase. Hoile bi khobor pa hisab te situation bishi bia hoi thaka pra police khan pra akas te banduk mari kena protesters khan ke rukhaishe koi ase. Senior police officer ekjon la report hisab te 24-year-old maiki ekjon recently shadi kuri kena Aizawl, Mizoram te tai laga mota logote buhi thaka tu etu maiki tu muri kena paishe koi ase. Tai duijon bi Assam manu ase koi ase. Hoile bi mota laga kam karne tai duijon tu Mizoram te thaki jaishe koi ase. To etu la case te etia maiki la family khan pra tu claim kuri ase ki mota la family side phale pra tai ke bishi mari thake koina enia complain kurishe koi ase. Aru etu opor maiki laga family pra October 13 laga din te bi call kurishe koi ase. Hoile bi tai la phone tu not reachable thakishe koi ase. Hoile bi alop thaki kena tu tai khan ke call ahishe koi ase. Etu te tai la bacha nijor ke hang kuri dishe koina enia khobor kurishe koi ase. To etu karne etia maiki la family members khan pra tu allege kuri ase ki mota la family khan pra tai ke torture kura karne tai laga bacha tu nijor ke hang kuri dishe enia koi ase. Police khan pra etu hatsa opor case registered kuri dishe koi ase aru police khan etia post mortem laga report rukhi ase koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Uttarakhand laga Kedarnath jaga te ja kali laga din ekta helicopter crash hoi kena etu helicopter bitor te thaka sob manu laga mot hoishe koi ase. Report hisab te etu helicopter crash hua tu hoile ja kali laga din weather thik nathaka pra etu hadsa tu hoishe koi ase. Aru etu bi janibole parishe ki etu hadsa hua time te helicopter te satjon manu ke bukhi kena thakishe koi ase. Aru etu manu khan sob Isor laga kam kuri thaka manu khan ase koishe. Hoile bi ekdam afsos tu hoile etu hadsa pra ekjon bi bachibole para nai koina enia khobor kura apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibole janai di ase. Thank you.